Azul uma, azul ultma. Yiwen wass, ttren-as midden i Sidna Ɛisa, ran ad issin mata netta. Da irar-asen, d netta da yeccabah ixef-ns i umeksa iẓilen, nna yujden ad iwec tudert-ns xef wulli-ns. Sseɣdat i lqist-ad, ha tella g Linǧil. Nekkin ameksa iẓilen, d umeksa iẓilen da yakka tudert-ns xef wulli-ns. Axeddam ur igi ameksa, d wulli ur gin tint. Adday yanay uccen iddar, da yettaǧǧa ulli irwel. Da iḥewwes wuccen ulli, aha iselluzeɛ tawala. Axeddam da ireggel, ittex da ixeddem xas xef tiɣraḍ, ur da t-ittawi g ulli. Maca nekkin ameksa iẓilen ay d-giɣ, da ttisinx ulli-nu, d wulli-nu da yi-ttisinen, imcina yissen bba-nu, d nekk da ttisinx bba-nu, da yakkax tudert-inu xef wulli-nu. Aha ɣur-i ulli yaḍen, nna ur igin zi taḥeǧǧurt-ad, ixṣa-yi ad ten-id-awiɣ allu. Ad sseɣdent i wawal-inu, aɣulent ad gint yiwet n twala, aha yili ɣur-sent xas yiwen umeksa. Xef uyad da yi-ttiri bba-nu, ittex da yakkax tudert-inu akk ad tamẓex allu. Ur ikki awd yiwen iṭṭamẓen rruḥ-inu, maca da ttakkax s lxaḍer-inu. Tella ɣur-i tanbaḍt ad ucx rruḥ-inu, aha tella ɣur-i tanbaḍt ad tamẓex altu. Ayad ay d-yenna yebba ad t-gex. Aytma d yessetma, tsellam g lqist-ad i s-aniɣi ad neg kullec amin-nnex g Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Hatin nursar axizri i wul-nnex. Ad ken-ibarec Sidi Rebbi.